RVA Falam ṭongin Thuthang ṭha a ngai ringringtu zumtu u le nau pawl, kan Bawipa Jesuh Khrih zaangfahnak, Pa Pathian ih duhdawtnak le Thlarau Thianghlim umpinak cu nan zate tlunah um hram seh. December ni 4, 2025 ih kan siar dingmi Baibal bungcang pawl tla cu Isaiah tumpi 26 a fate 1 ihsin 6, Saam 118 a fate 1, 8 ihsin 9, 19 ihsin 21, 25 in 27 a si ih, kan Gospel cu Mate tumpi 7 a fate 21, 24 ihsin 27 tiang a si. A hmaisa ah kan Gospel ka run siar ta hrih pei. Bawipa, Bawipa, tiih i kotu hmuahhmuah in vancung uknak an thleng thluh lo ding. Vancung ih a ummi ka Pa ih duhnak a tuahtu lawnglawng an thleng ding a si. Ruah napi in a sur. Curuangah hi ka ṭongmi a thei ih a thluntu cu lungpi parih inn saktu mifim pa bangtuk a si. Ruah napi in a sur, ti a lian ih thlipi in a nuai ciamco nain lungpi parih sakmi inn a si ruangah a sawn lo. Sikhalsehla hi ka ṭongmi a thei nain a thlun lotu cu vunnel parih inn saktu mi aa bangtuk a si. Ruah napi in a sur, ti a lian ih thlipi a nuai tikah a sawn mai, a tlu ih a siatbal thluh a si, tiah a ti. Bawipa ih Thuthang ṭha a si. Kan Gospel kan siarmi sung ihsin ruahkhawm tlang ka duhmi cu ka ṭongkam a thei ih a thluntu timi thulu hmangin thazaang lak tlang sehla, u le nau pawl, Pathian thu hi kan theimi a tam zet ko ding. Jesuh Khrih Thuthang ṭha hi biakinn kan khawmnak lawngin si lo, online in tla kan thei thei. Hmunkip ramkip ah Jesuh Khrih Thuthang ṭha cu thei thei dinhmun in kan um. Asinain thei menmen kha a tawk lo, kan theimi kha kan thlun a ṭul. Kan thei nain kan thlun lo asile siatrelnak kan tong ding. Kan theimi kan thlun asile sunlawinak kan co ding. Luka tumpi 11 a fate 27 ihsin 28 sung kan zoh tikah Jesuh in hi thu a sim ṭheh tikah misenpi lakih nunau nu pakhat in Jesuh cu a lo hringtu le a lo tuamhlawmtu nunau cu mi thluasuah a va si so, tiah a ti. Jesuh cun Pathian thu a thei ih a thlun taktaktu pawl cu mi thluasuah an si sawn, tiah a ti. Himi Baibal bungcang kan zoh tikah Pathian thu kan theimi kan thlun taktak le lawngah mi thluasuah kan si ding. Pathian thu thei men in thluasuah conak a si lo. Biakinn ah kan khawm ih thlarau thazaang kan ngah zet kan ti ih kan nunpi cuang lo ahcun a lak a si. Pawlkomnak tin ah thu relcatmi kan nei ṭheu. Thu kan rel lai khal ruahnak ṭha ṭha kan pek awk ih a ṭha zet. Asinain ruahnak ṭha kan burkhawmmi, kan relcatmi pawl kan tuah suak lo, kan ṭuan suak lo a si ahcun ziang ṭhathnemnak a um? Ruahnak ziangtluk ṭha hmansehla kan tuah suak lo a si ahcun thu lo lak a si. Ruahnak ṭha kan pek awmi, kan relcatmi pawl kan tuah suak le lawngah nehnak asilole sunlawinak asilole hlawhtlinnak kan co ding a si. Bawipa Jesuh thuhla khalah kan lei tisa hrang khalah siseh, kan thlarau hrang khalah siseh, thil ṭha hlirte in sim a si. Ka thuzirhmi thlun uh, nan thlun asile mi thluasuah nan si ding, in ti rori a si. A thuzirhmi kan thlun asile kan co tengteng ding a si. Kan ngah lo pang le ti a um lo. Kan thlun lo le kan ngah lo ding, kan thlun le kan ngah ding. Kan Bawipa Jesuh Khrih leitlun a rung ṭum hlanah sersiamtu Pathian thu a ngai a ṭul. Israel miphun pawl khal Pathian thu an el caan ah harnak an tong. Pathian thu an ngai caan, a thu an thlun caan ah Pathian ih kilhimnak an ngah. Kan Bawipa Jesuh leitlun a rak ṭum tikah kan Bawipa Jesuh ih thu a ngaitu, a thluntu pawl cu taksa damnak, thlarau damnak an ngah a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih vancung a kai tik caan ah a dungthluntu pawl ih thu kan thlun a ṭul a si. Bawipa Jesuh amah rori ra in kan hnenah thu in zirh nawn lo. U le nau pawl, Jesuh Khrih kan hmu dah maw? Jesuh Khrih na hnenah ra in thu a lo zirh dah maw? A dungthluntu pawl, a tirhkoh pawl hnen ihsin in zirh a si. Asilole a kawhhran hmangin thu in zirh in sim a si. In zirh in simmi pawl cu Pathian thu, thosal Jesuh Khrih Thuthang ṭha a si. A simtu pawl cu puithiam pawl, pastor pawl, saya pawl an si. Kannih in nannih thusimmi thlun a ṭul lo. Jesuh kan zum le a tawk zo ti a ngah lo. Kawhhran upa pawl ih simmi ngai cu Pathian thu ngai a si. Kawhhran upa pawl ih in thluntermi thlun cu Jesuh Khrih thlun a si. Thesalon kuatkhat a tumpi 4 fate 1 ihsin 2nak sungah, a netnak ah u le nau tla, Pathian duhzawng ih nan nun theinak dingah ziangtin nun ding a si ti cu kan hnen ihsin nan zir zo. Cuvek ih nan nun thei sinsinnak dingah Bawipa Jesuh hmin in kan lo forh a si. Ziangahtile Bawipa Jesuh hnen ihsin a rami thupeknak vekin kan lo zirhmi a si cu nan thei. A fate 8nak ah, curuangah hi bangtuk thuzirhnak a thlun duh lotu cu minung ih thu a el a si lo, Thlarau Thianghlim a lo petu Pathian ih thu a el a si. Duhdawt zetmi u le nau pawl, Pathian thu kan theimi hi zo hnen in kan thei? Zirhtu saya pawl hnen ihsin kan thei a si. Kan theimi pawl vekin kan thlun a ṭul a si. Johan kuatkhat a tumpi 2 fate 3, Pathian thupek kan thlun ahcun amah theitu kan si. Jesuh kan thei ti ih a thupekmi kan thlun lo ahcun kan thei ngaingai lo tinak a si. Johan kuatkhat a tumpi 2 fate 4, mi pakhatkhat in Pathian ka thei a ti nain a thupek a thlun lo ahcun thuphan per a si ih a sungah thutak a um lo. Johan kuatkhat a tumpi 2 a fate 27, curuangah Thlarau ih zirhmi cu thlun uhla Khrih thawn pehzom aw ringring uh. Khrih thawn pehzom aw ringring in um uh. U le nau pawl, Pathian thu kan thlun a si ahcun kan dilmi khal kan ngah ding. Johan kuatkhat tumpi 3 fate 22, a hnen ihsin kan dilmi pohpoh kan ngah. Ziangahtile a thupekmi kan thlun ih a lungawimi kan tuah ruangah a si. Johan kuatkhat tumpi 5 fate 3, ziangahtile Pathian kan duhdawt ti cu a thupekmi kan thlun tinak a si. A thupekmi cu kan hrangah thlun a har lo. U le nau pawl, Pathian ṭongkam kan theihmi pawl kan thlun le lawngah mi thluasuah kan si ding. Ṭongkam a theitu men lawng kan si ahcun ziang ṭhathnemnak a um lo a si. Hebru tumpi 12 fate 9, nunnak kan ngah theinak dingah thlarau lam kan Pa ih thu cu ziangtluk in so thlun sinsin ding kan si. A ngaitu nan zatein Bawipa duhnak thluntu kan si cio theinak dingah Bawipa in a thar in lo thluasuah cio hai hram seh. Amen.